Bienvenue sur Crown English Academy, votre passeport pour l'anglais. Clothes and accessories. Vêtements et accessoires. Chemise. Shirt. Pantalon. Pants. Robe. Dress. Jupe. Skirt. Veste. Jacket. Manteau. Coat. Pull. Sweater. Chapeau. Hat. Chaussures. Shoes. Chaussettes. Socks. Cravate. Tie. Ceinture. Belt. Gants. Gloves. Écharpe. Scarf. Bottes. Boots. Sandales. Sandals. Basket. Sneakers. Jean. Jeans. T-shirt. T-shirt. Short. Shorts. Sous-vêtements. Underwear. Bas. Socks. Costume. Suit. Blouse. Blouse. Pantalon. Trousers. Uniforme. Uniform. Pyjama. Pajamas. Peignoir. Bathrobe. Tablier. Apron. Gilet. Vest. Cardigan.
Cardigan. Sweat à capuche. Hoodie. Imperméable. Raincoat. Caleçon. Underwear. Soutien-gorge. Bra. Bas. Stockings. Collant. Tights. Leggings. Leggings. Bretelles. Suspenders. Porte-monnaie. Purse. Sac. Bag. Sac à dos. Backpack. Portefeuille. Wallet. Montre. Watch. Bracelet. Bracelet. Collier. Necklace. Bague. Ring. Boucle d'oreille. Earrings. Pendentif. Pendant. Broche. Brooch. Lunettes de soleil. Sunglasses. Lunettes. Glasses. Lunettes de protection. Goggles. Bandeau. Headband. Épingle à cheveux. Hairpin. Nœud papillon. Bow tie. Poche. Pocket. Bouton. Button. Fermeture éclair. Zipper. Col. Collar. Manche. Sleeve. Bourrelet.
hem, manchette, cuff, tissu, fabric, cuir, leather, coton, cotton, laine, wool, soie, silk, dénime, denim, lin, linen, taille, size, petit, small, moyen, medium, grand, large, très grand, extra large, couleur, color, noir, black, blanc, white, rouge, red, bleu, blue, vert, green, jaune, yellow, orange, orange, violet, purple, rose, pink, gris, grey, marron, brown, beige, beige, bleu marine, navy, or, gold, argent, silver, mode, fashion, tenue, outfit, style,
Style. Formel. Formal. Décontracté. Casual. Serré. Tight. Ample. Loose. Manche courte. Short sleeves. Manche longue. Long sleeves. Alors, si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de laisser un pouce bleu et de vous abonner à la chaîne, ça me ferait vraiment plaisir.